Idol. Gimana na dante sinilong mga idol? Naagid mga idol? Naagid. Naagid mga idol? Okay kaya mga idol? Oh. Oh. Thank you Lord. Thank you Lord. Kadako ani mga idol. Tulo na kabok mga idol. Okay, ini pang-is pang-it pagi mga idol. Di man kuha. Okay. Ayan, sabod. Mao de. Sabod. Sangit eh. Wih, kikik, nung kabot. Na din sangit eh. Nanti. So, yung kuha mapaakan ta mga idol eh. Yung mga kuha ba? Ako. Tara. Kuy dagko na mga idol. Wa na. Tara. Thank you. Thank you Lord. Balik. Balik na titing mga idol. Ni Tanti sinilong mga idol. Oh, lubog na. Paginaron mga idol.